Hita tu bagasan bahasa, karena pas do hita sahat tu inganan. Jadi, molo ada rohon, ada rohon tu jadi ini ada. Bahasa, ini apa, masuk, pokoknya, kedua, kedua, kedua. Jadi, molo semangat lupa, baik tu do, itongku. Dokter i, mana dia tu, dokter i dia mai di hita, angka holong. Alana, songon na didok ni situatua do, na didok, gajah mati meninggalkan gading. Manusia mati meninggalkan nama. Jadi, itu dia dulu, dia tadi dapat. Manang laho i, laho di hita pe, antong ma songon i, laho pe, angka laho di hita, masuk ke dalam. Manang sai angka rimas-rimas, bang lapatanna. Jadi, molo na tua-tua, ndang, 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 marinum, ho ito, adong dope bapa, sabapa do hita, saoma, adong dope aha, adong dope paribanmu. Masalah itu kan paribanmu, mas kabar-kabar, mana lah, nanti kabar. Ada masalah, orang-orang, mas kabar-kabar. Apa dia dulu dia? Kata pos dia. Jadi, kenapa salah? Jarang do memang inang paboahon manang naeng mangallang aha, naeng mangan aha, botari, alai ala inang. Sai dulu ndang olo mangan, olo nang sian luar. Jadi ndang adong pe nunga marnini. Mangallang lontong sate hita. I do sai illi inang. Cuma adong pe di pikiranmu ndang olo mangkatahon aha na mangganjal. Alai sai tong ma tong boha ma tong si Morgan on, sai olo si Morgan ma torus dipikiri inang. Na adong pe pukulan ala ni bandal, gabe inang do tangis. Sai tangiangkon ma inang, ala pahompu boi hasea, gabe tu luar negeri do inna inang si Morgan on. Sai tangiangkon ma inang. Asa boi dapot nasida ma inang. Nga jumpang i inang be amak, rap ma hamu isan, 17 Agustus. Jadi ma hami ison. Hape nantoari laho hami tu luar. Ala hubereng simpang STM an, disi do ma bubur ayam ni inang. Respek do, tatur ma jo bubur ni inang. Ni hudok tu boruMuna, hape nga laho inang. Ala molo tu luar hami sai tong do naeng aha do annon asa boi allang inang. Mansai stres do ahu molo inang marsahit. Ise be annon? Tong do annon, hujahahon ma halak on di jabu. Hape di jabu pe, rohangku, gelleng-gelleng dope sude inang. Alai nga on ma dalan ni Tuhan. Nga malum be sahitmi. Sonang ma ho inang. Rap ma hamu dohot amang. Tangiangkon ma asa hami pe ison na tading ison sehat-sehat sude, hipas-hipas. Tu amang dohot inang, sehat-sehat ma halak inang dohot amang. Amang nama pangalualuan hami. Ndang adong be na asing, holan amang nama sai sehat ma amang. Sai ganjang ma umur ni amang dohot inang. Hipas-hipas dibahen Tuhan i. Keluarga besar Hatibu. Rap ma ijang ma di patogu na mudok ho. I pe inang uda. Selamat jalan ma ho inang uda. Rap ma ho dohot bapa uda. Nga malum be sahitmi inang uda. Jadi di hamu ibotongku, dohot laengku. Adong dope bapakta dison. Jadi manang aha pe parenta bapakta, molo tung pe adong ulaon-ulaon, ingkon rap ma hamu tong, laengku. Unang gabe tinggal hamu tong. Jadi dohononku bapa uda, jadi sai ganjang ma umur ni bapa uda dohot inang udangku. Asa anggiat boi hita, boi mangajar-ajari hami anakkon bapa uda. Jadi mangula tu godang ma di bapa uda. Ringgas do bapa uda. Selamat jalan ma inang uda ate. Mauliate ma taparjolo, tapasahat tu Debata i, siala asi dohot holong ni rohana mangiring hita, i ma keluarga besar Ompu Hasan sian Barus Tari, tu so pe nasida, tu mangaramoti anak boru ni pardalanan, na nidok tu keluarga pe disi on, na pe godang do dohononku, apalagi di hamu, anggi niba, anak niba, na adong di Kota Medan on, dohot boru niba, dohot iboto niba sude. Di haroromuna, i ma di haroronta sude, marmuncul ma di adak Tuhan, i ma angka boru, di bagasan sadari on, i ma pamasehon ari-arina. Di angka hata na dipasahatmuna tu hami, las rohanami, mambege angka borungku dohot ibotongku, dohot anakku, inangku. Holan on sada sipangidoonku tu hita sude. Unang ma holan di ngoluna on taingot hamu. Bagi tu hamu hita atau boru. Molo pasangaphon natuatua niba hita, boi do tingki disungkun marujung ngolu. Ndang pola sala hita tano i. Ai godang laho pasangaphon natuatua. Sada contoh, unang lupa iba laho ziarah. Unang lupa iba pe songon imana. Kuburanna i, ndang imana disi pe songon i, na pernah imana. Songon i tongtong. Molo boi padengganon muse sian inganan na nipasahat, nipatimbo imana, nipatimbo imana. Alana ni on da hamu, dohot hamu, nunga termasuk tarparbaju ra ahu, tong do sai termasuk sian natuatua do. Jongjong pe sada inganan natuatua, dipajongjong hami do. Jadi holan on pangidoanku tu hamu, hira tu hamu boru, bongos pangidoanku. Molo dung tapataru da hamu, ingot hamu, ingot hamu. I do sipangidoanku, ingot hamu. Ro hamu. Waktu jarang ro hamu. Molo liot hamu sai siborongborong, ro hamu satongkin. I do sipangidoanku. Songon i tong di hamu, angka anakku, ibotongku. Boha ma hita asa lam boi lam denggan di pamori ni natuatua i. Molo sada i hita, nangkaning huboan pe songon i. Kebetulan age niba, ama niba, anak niba. Terus dison do hubereng. Tapi nga na di dunia noto. Jadi hita pe, apalagi sisada, na uli ma sude do. Jadi molo boi, tu joloan ni ari on, ingkon tabuk ma hita, tontu boru. Ingkon tabuk ma hita, ingkon hamu, ingkon hamu, ingkon denggan ma di sidung di. Tapataru tu inganan parsatongkinan. Alana molo dibereng di huta ni halak, laho iba mardalani di kitab Lumban Denggan. Jadi mauliate ma, sai anggiat ma Tuhan tongtong na mangaramoti hita, nang di na laho borhat pe. Hita sian on, didokkon hamu hita tontu boru. Bapak Bulan, buat hamu ma sian i, laho mambuat ni on, hohom dohot ingananta. Mauliate ma di Tuhan. Hipas do hami molo didok i. Alai anggo didok i, bisa di ngolungku, bisa di ngolungku. Manjua pe so au, jadi do sahatonku tu angka ianakhonku. Sada ma hamu. Sada ma hamu. Sude angka na sinangkap ni roha, molo dipasahat tu Tuhan i, saut do i. Alai molo maneleweng do iba, mangambil dalan iba, tantu dos. Mungkin ra, tapasongon ni Tuhan i sude angka na sinangkap ni roha. Songon i tongtong, ima na didok hamu ni lalan i. Songon simorgan, tu simorgan, simorgan ima. Dia on pahophop nunga tolu. Denggan ajari-ajari hamu. Denggan tolei hamu. Asa anggiat boi jolma na hasea tu joloan ni ari on manjujur hamu. Asa sahat cita-cita ni angka on, ima na tu hamuna. I do sisosohononku tu hamuna. Molo adong angka na adong na hurang, manang na maksud-maksud, boa hamu ba, ajar, kasi ibotomu, tolu ibotomu. Paribanmuna piga? Sian aha tolu, sian sangkalan. Di. Jadi, godang do hamu, pinompar ni Edi do. Jadi, pas rohangku i, ito, dohot hamu hela, sai tu hamu sude, pasahathon angka singkop ni rohanta, asa anggiat boi tu joloan ni ari on, sahata tu, sahata tu joloan ni ari on. Jadi, songon i ma tongtong di hamuna, na tinggal di Medan on, tong do pangidoanku. Molo boi, sian hita, nang na piga hal, nang na piga hal hita, rap ma hita pataruhon dahahang on tu Barbaso, tu Siborongborong. Molo boi da. Alai anggo na di karejo do, molo dison pe, talobi, talobi hamu. Au pacelas do rohangku. Alai molo ro waktunta, rap ma hita, angka dohot hamu, anggi dohot jarak ni iboto niba, tu Barbaso i. Parsur, baen hita berangkat. Songon i ma jo hata sian au, mauliate. Na, hami pe berpada do saotik tu keluarga ni angkang nami on, tu hamuna boru nami, nang songon i hela nami, nang songon i saluhutna angkang nami na adong sian bona ni pasogit, nang songon i angka boru nami. Tutu, tapaborhat ma angkang on di bagasan las ni roha, nang pe adong sitaonon di hita, tongtong ma tapasahat tu Debata, asa dipatiur sudena angka dalanta, aha na tasangkapi di pardalanan ni ngolunta. Las songon i do di boru nami, nuaeng siborhat hela nami, magodang angka hata dipasahat angka paribanmuna, angka ibotomuna dohot bapa udamuna na adong dison, tiop hamu ma i, lam tu dengganna ma hamu muse na di keluargamuna. Nunga sonang be angkang on, saleleng on lam paringgas hamu ma ro tu angka punguan-punguan, baik pe STM, marga, manang dia pe punguan gereja, paringgas hamu ma. Adong pe alasanmuna saleleng on, na marsahit angkang on, maklum pe iba disi. Alai di bagasan mulak hamu sian nian annon, sadihari pe tapataru angkang on, mulak hamu di punguan saluhutna, di keluarga dison, marsaor hamuna di saluhutna, angka dongan sahuta, angka STM di punguan, i ma pangidoan nami tu boru nami dohot hela nami, asa denggan sudena angka ulaonta tu belakangan ni ari on. Nga sonang be angkang on. Alai tu hamuna ma tu na ditinggalhon ni angkang on, asa denggan saluhutna, jala asa dipasupasu Tuhan sudena angka na niula ni tanganmuna. Songon i ma sian hami. Nah, tatutup ma acaranta. Di hamu parmusik nami, marende ma hita sian 474, Ingkon Jesus do donganku. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus boi ahu monang, talu musu na ro. Ingkon Jesus boi ahu monang, talu musu na ro. Ndang mabiar be ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Tangiang ma hita, rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on na mangguan siap ari. Sesa ma dosanami songon pangasinami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma na mangaramoti hita saluhutna. Amen. Horas ma hita. I ma sangkap nami laho mamboan dainang on, i ma tumpu tonga nami. Marhite i, amang pande nami. Ia, bereng sada di kali. Asa bereng hami jo suhuton. Mauliate ma, dongan partubu, sampe angka partiga basa i, tiga basa sirohana partubu. Jala dipasarimaton ni dainang on. Na pantas, jala na tonggu, na pantas, saluhutna, na tonggu, di bagasan pangarapan ni Tuhan. Di siala ni amang pande nami, adong damang ma. Tuhan, tano na pua di batang. Sitongka saluhut do pamangitan. Simean na tio, jala na tonggu di banua. Adong damang ma. Mauliate ma amang. Adong damang ma tu amanta raja dohot inanta soripada na liat na lolo. Mauliate ma amang. Adong damang ma tu panggomgomi dohot saluhutna dohot tu panggomgomi ni huta dohot pemerintah setempat. Ala marmula do gabe marmula horas. Sasea tu mula-mula na sian jolo na topa, dolok tu sumpu i panatapan tu gabe topa. Baen damang ma gondang mula-mula. Pasahat ma dohot gondang somba. Mauliate ma amang, di laho mangadia tu hami sahali. di pomparan ni dainang on, dohot hami na mardongan tubu dison, asa tujuan inna na dia, asa na tu di atas. Asa tongtong ma hami laho mangalia, tongtong ma pangidoan Amanta Debata ma, na mamasumasu ma mangkutan diri. Nunga laho paboahon nami, dainang nami, dainang on, na laho maralaman. Asa dung dia situi na benar. Dia sila dia apa nami. Dongani hamu hami. Di na laho mambuat dainang on, dongani hamu hami. Dainang on tu tonga ni alaman on. Asa tinahul mual tio ma, asa pinaon ma. Asa ada. Baen ma sitio-tio, padung ma los bahat. Jadi, hula-hula nami raja i Hutapea. Dohot tulang. Tulang Sianipar. Marsomba ma tu hamu jari-jari sampulu, sampulu sada Simanjunjung raja nami Ompung Doli. Suang songon i ma. Iba na hudokkon nang baru, dohonon nang mandokkon. Ai ndang huboto ise son hula-hula naposo, hula-hula na marhahamaranggi, dohot tulang, bona tulang, bona ni ari dohot tulang rorobot. Adong do di hamu? Di hamu ma saut, saut dia. Ndang i do. Ai biasana na huboto, ison ma angka na mardongan tubu, ison ma angka boru. Bilang. Bere, bere, nga so be. Olo, jadi suang songon i ma nang di dongan sahuta nami. Na puli na bondok, andorung, bontar-bontar gotana. Hita do na mardongan sahuta, sisada anak, sisada boru. Atik pe asing-asing margana. Raja nami Ompung Doli, asa tong mangarade hamu. Sian na mamungka annon sahat tu na mangujungi. Suang songon i ma nang saluhutna di rombongan ni hulahula nami. Hulahula nami Hutapea, tulang sian ipar, aturan na isok ma juo pusudian. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma nang di hita na mardongan tubu dohot angka panearan ate. Asa tabuka tua ni gondangta, asa tabuat. Jadi pande nami. Gabe raja nami, gabe. Naeng mambuat tua ni gondang ma hami. I ma ianakhon manang pomparan ni ina nami naung saur matua on. Na bodari ra na dihatai tingki Maria Raja bahwa dainang naung gabe on nga saur matua. Alana nga titir adong pahompu na baoa, adong pahompu na boru ate. Tarsongon i ma na masa nuaeng. Jadi pande nami. Gabe raja nami, gabe. Ala Amanta na martua Debata do na pajadihon nasa na adong na di portibi on, asa alualuhon damang ma tu Amanta na martua Debata. Jadi mauliate ma pande nami, na dialualihon ma tu Amanta na martua Debata, alualuhon damang ma jo tu amanta dohot inanta na diat na dolok. Na dialualuhon hami amang pande nami tu amanta dohot tu inanta soripada, alualuhon damang ma tu legian na torop. Jadi nga dialualuhon hami amang tu legian na torop. Asa binuat ma inna tano liat, binahen tu pinggan pasu, baen damang ma. Mula, ala marmula do nasa na adong na di tano on. Jadi baen damang ma jo. I do, i do, mula-mula. Jadi baen damang ma gondang somba, somba tu amanta raja, inanta soripada, dohot tu liat na lolo, saluhutna tu Amanta na martua Debata. Jadi naeng mangaliat ma hami amang pande nami. Asa binuat ma tano liat, binahen tu pinggan pasu. Hami na mangaliat, angka na mardongan tubu, boru dohot ibebere, anggiat ma antong Amanta Debata na mamasumasu. Baen damang ma gondangna. na mardongan tubu, asa baen damang ma gondang hasahatanna, binua mual tio inna di Baligi, panatapan ma anggo di Parapat. Baen damang ma antong sitiotiona i, las padomu ma antong tu hasahatan. Mauliate ma. Ala sahat ma hita di na marhuhuasi sian hasuhuton, huhut manjahut di ngolu. Amang pande nami. Baen amang ende pasayat sian 383, adong do ama na disungkun. Amanta raja dohot inanta soripada, na liat na lolo na huparsangapi hami di pansarimatuaon ni dainang on di ulaonta pada di tingki on, hombar ma tutu pasahatonnami songon jujur ngolu lewat hidup ni dainang on, i ma na laeng kejahonon ni apala bona hasuhuton. Alai andorang so di angka panggoraon ni angka hulahula dohot tulang, dung simpulanna on na manjahahon jujur ngolu on, parjolo ma annon hami manjou jala manggora jala manomunomu haroro ni parjolo ma di hulahula nami raja i Hutapea. Pasahat hami. Riwayat singkat manang jujur ngolu ni ompu ni si Morgan boru Hutapea. Ia ompung nami na margoar ma i Ompu Tumodor. Anakna opat. Siangkangan ma i Ompu Gasal, si nomor dua ma i Ompu Olopan, si nomor tolu ma i Ompu Saulina, si nomor opat ma i Ompu Pake. Ia dainang on pinompar ni sian Ompu Gasal. Anak ni Ompu Gasal opat. Siangkangan ma i Ompu Toga, sipadua ma i Ompu Berman, sipatolu ma i Ompu Sumbaga, si nomor opat ma i Ompu Ngepa. Ia dainang on pinompar ni Ompu Sumbaga. Ia anak ni Ompu Sumbaga tolu ma i. Siangkangan ma i Ompu Sinopa, mangalap boru raja i boru Sianipar. Si nomor dua ma i ompu ni si Morgan, na mangalap boru raja i boru Hutapea, i ma na tapadop-padop sadari on. Sipatolu ma i Ompu Patitua, mangalap boru raja i boru Napitupulu. Ia dainang na jumolo monding on, ompu ni si Morgan, tubu ma on tanggal 21 bulan 2 1959. Jala marhasohotan ma on tu ompu ni si Morgan Doli, tanggal 14 Februari 1983 di Gereja GBKP Aek Mabar, Siborongborong. Jala dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru. Jala i ma iboto nami i, marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami marga Simamora sian Sidingkalang. Jala dilehon Tuhanta do di nasida tolu dakdanak, sada ma i baoa dua boru. Jadi pungu ma sude pinompar ni dainang on lima halak, sada boru, sada hela, tolu pahompu. Ia dainang on nunga tung leleng di bagas parsahiton, hira lobi 5 taon. Di tanggal 11 Agustus diboan do dainang on tu rumah sakit Mitra Medika. Jala marujung ngolu ma dainang on di tanggal 12 Agustus di manogotna i, topat di ari Selasa. Jala dainang on marumur ma on 66 taon. Ale amang inang soripada, mangido hami tu hamu asa boan hamu hami di tangiangmuna, anggiat di pudian ni dainang on tu hipasna ma hami angka pinomparna na tinadingkonna. Songon i ma jo ria singkat manang jujur ngolu ni inang on, na jumolo monding on. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi mauliate ma di hasuhuton bolon, paidua ni suhut. Songon jujur ngolu ni dainang on. Marhite i di hamu tarlumobi ma di boaboa nami nangkin i, di hamu na huparsangapi hami, hulahula nami raja i Hutapea. Parjolo ma hupasahat hami di panggoraon di haroromuna raja nami. Asa singkop hita di haroromuna, dihutohut hami sian on ma tulang annon masuk. Boru nami, nunga mangarade hami di goragoramuna i, mauliate. Mauliate ma, amang pande nami, partarios nama. Na ro ma hami manomunomu di haroro ni hulahula nami. I ma raja i Hutapea dohot tulang dohot nami Raja Lumban Tobing. Baen ma amang panomunomu. Gabe, gabe. Di na nami nang gosang di siparsarimatuanna, marhite on pasahat hami ma partingkian tu hamu tulang, mauliate ma. Horas, horas ma siangkup ni na gabe. Di hita odoran ni Hutapea, nang songon i tulang nami, songon tulang nami Lumban Tobing, songon tulang rorobot di ulaon on. Di hita na jongjong dison. Asa marsiaturan hita di na pasahathon hata na uli hata na denggan. Parjolo ma jolo hupasahat hami tu dahahang manang tu angka boru nami, bere, ibebere nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu keluarga besar marga Tampubolon. Gabe tulang. Amangboru, dison tampak do hami jongjong dison na patiduon. Na dohot do hami marhabot ni roha. Di siala nunga dialap Tuhanta di iboto nami on, na bostang na tau dohot di jolo on. Amangboru, taringot. Mauliate tulang. Atap. Taringot hombar di pangkataionmuna na buriani di raja, adong do hupatupa hami ulos dison. Jadi, atap masuk ma hupasahat. Jadi di hamu pomparan ni anak ni iboto nami on, anak boru. Hami tulangmuna dison mandok jala mandok hata sian hami tulangmuna dison, na nunga dialap Tuhanta iboto nami on sian tonga bagasmuna. Anggiat ma di hamu pomparanna sai dibasabasa Tuhanta ma, taribur ma angka pariluilu sian hamu, asa bolong ma sude iluilu sian simalolongmuna, sai ro ma angka na jagar i. Nang di bere nami, songon nang di bere nami. Jadi songon i ma jolo hata sian hami terbaik, hata na mardongan tubu dohot tulang nami Tobing. Di tulang rorobot manang di tulang nami Lumban Tobing, asa hami na manimpuli, ulang hami tingki tu hamuna. Andorang so pasahat hami ulos, raja ni amangboru, anggo na mangulosi tondi Debata do. Parhitean do anggo hami angka hulahulamuna. Sedikit dengar dulu, Mak Morgan sama Bapak Morgan. Na sogot dohot na bodari hatangku, na sidung dohononku tu ho bere. Ndang marimbar boru dohot anak di Debata. Alai anggo di tutur Batak, di tarombo ni halak Batak, holan sahat tu pahompu nami on nama horong ni Hutapea dison. Boasa hudok songon i? Pamuli boru ho, tulang rorobot nama hami. Jala Lumban Tobing pe santabi, sahat ni Lumban Tobing ndang goraononmu be disi. Ala santabi boru ho bere. Alai nang pe songon i hupaboa tarombo i saotik tu ho. Alana molo lam malo halak Batak martarombo, gabe olo do sirang angka na mardongan tubu, na marianakhon, na marhulahula. Ndang bona ni aringku be hamu ninna. Alai molo tung pe sebatas tulang rorobot hami aduan pangoli boru ho bere, naeng sidohononku tu ho. Ndang holan hami tulangmu marga Hutapea na adong di Kota Medan, di Pekanbaru, Jakarta, tarlumobi di Tarutung Bona Pasogit. Pangidoanku bere, alana di angka ari na salpu pe, holan hami do na ro, hirim do rohangku nian ro angka na sian na luat na dao i dope. Ala on nama parpudi pe di nami boto nami on. Ndang pola patorangku sude ito diboto ho do kan na hudokkon i. Molo adong angka na hurang lobi di angka na salpu, martingki do tingki, marpangalaho do pangalaho bere. Tangkas diboto bahasa Batak kan? Ala ndang malo marhusip ni desa molo manguda i. On nama parpudi berengonta dainang on. On ma tingkina, on ma ombasna, boanonta, taruhononta ma dainang on tu Bona Pasogit annon, sogot ma sibahenonta mandapothon bapakmuna lae nami. Da bere da, ingot i. Sotung ala boru ho, dao ho sian tulangmu. Hami do tulang tingki na marhasohotan ho, hami ma sijalo patulang di ulaonmu. Alai nunga ulaon saonnari. Hami pe nian mangkirim do martangiang tu Tuhanta marhite Debata, anggiat marlindang dakdanak baoa iboto nami on, alai ndang sangkapta, sangkap ni Debata do. Mangido izin ahu molo tarungganjang saotik di hamuna keluarga besar Tampubolon. Songon na tangki do ito, bere da. Di ginjang ni ari angka tante ma angka inangtuang di luat na dao, ro do dison. Sian Bona Pasogit pe ro do dison. Molo mandok hata nasida, lungun roha nasida di partading di pariban on omakmon. Bere. Molo naeng masukanmu pe dison i boi do i, ala boru bere, ibebere do na masuk di Kota Medan on. I ma da bere da. Na mangihut na sidohonon nami di bere baoa dohot di bere boruboru. Bere, hupaduadi hatangku mandokkon ate, dapothon sude dongan tubu Simamora. Dapothon sude hulahulam. Ate, molo hubereng do di ari parborat ni lae, ro do ahu sian Tarutung, di parborat ni iboto pe ro do ahu sian Tarutung. Hubereng do mardalan martondingan do angka bapaulam, bapatuam nang angka luhut na mardongan tubu ni bapakmu. Ate, angka hulahulam. Nah, mauliate ma di hamu, di angka hamu na boru nami Raja Tampubolon. Asa balintang na pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna luhut ma ianakhon nami marga Tampubolon, ala tangkas do boto hami na masiolooloan. I ma tutu di hamuna si raja ni amangboru nami. Di pangkataionta na bodari raja ni amangboru, ndang gabe na marsabotoon hita mangulahula, alai nunga angka raja, nunga angka natuatua hita na mangkatai. Mauliate ma tutu, ndang dibatasi hamuna angka pasuan na sian hami marhite ulos na pasahaton nami tu hamuna. Molo ulos pansabut ndang pola sietongon on, hak dohot tanggung jawab do on ni hulahula do on. Tarlumobi angka tulang. Molo sian ulos holong tu hamuna, tarlumobi tu boru bere nami son dohot pahompu nami, nang songon i nang hamu na mardongan tubu, pangkataionta nantoari memang adong 10, alai didok angka natuatua, humurang do molo onom ninna. Ndang huboto dia buatbuat ni sian ahu saluhutna umposo. Alana tontu do hudan ualu ulos onom manang angka onom, ba denggan uli do ulaon i. Jadi molo 11 pe raja ni amangboru ndang mampangkurangi. Alai hamu ma na mangaturhon ise hasahatanna. Jadi nangkiningan tangkas diuti angka nantulangmuna do, inang baomuna do, nang paribanmuna parbue pir. Asa pir ma na pongki, borboran pansalongan, pir ma tondimuna, lujuluju ma nang panamotan. I ma tutu raja ni amangboru, asa songon i pe hata na uli, hata pasuan na boi pasahat hami tu hamuna, horas ma hamuna ianakhon nami, horas ma nang hami hulahulamuna. Sidok boti hami mardongan mauliate, pasahat hami partingkian tu hamuna. Mauliate ma di raja ni hulahula nami Hutapea, tulang boru. Tong do sungkunonku di hamuna tinggal di parserahan on. Molo hami di Bona Pasogit, jolo huliat tong hami do sahali, baru disan ma annon nasida paimahon angka siulahononta. Di hamu pande nami. Marmula gabe, marmula horas. Gondang ma gondang mula, las padou ma tu gondang somba. pangidoan nami. Alai marpangidoan hami muse. Binuat ninna pinggan pasu. Binuat ninna tano liat baen pinggan pasu. Asa naeng mangaliat hami laho pasahathon pasuan. Marende ulos naeng pasahaton nami tu anakkon nami. Baen hamu ma na hombar tusi, mauliate. Ia mangulosi tondimuna tutu, Debata pardenggan basa i do. Alani i hupasahat hami partingkian on tu hamu amangboru. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, tulang rorobot nami, songon i manang di pariban nami. Di na ro hamu tutu dison laho manungkun-nungkun i, di na tarliu-liu hami sipata di angka parsirangan di inong nami on, di ulaon sari matua on. Pos ma roha nami di tangiangmuna saluhutna marhite angka pasupasu ditolopi Tuhanta ma i di angka tingki na naeng ro. Tulang na basa, tulang na burju, inang sahat tu angka ulos herbang i basa hamu. Sai dipasupasu Tuhanta ma i, dihorbanghon hamu tutu ulos on, herbang na tangan ni Jahowa ma mamasumasu hami. Jala naung dilehon hamu tutu, liat ma angka panggabean parhorasan ni jaloon nami tu joloan on. Di siala ni i hupaulehon hami do di tangiang, marhite tangiangmuna angka raja nami, raja bolon, sahat ma i ditolopi Tuhanta tu hami di jaloon nami angka tingki na naeng ro. Marhite i tulang, i do adatna, ro ma hami tutu laho manombanomba hamu raja nami. Molo di angka adat na pasahaton nami somba ni adat somba ni uhum i annon, khusus do pasahaton nami annon tulang. Jolo huolop-olopi hami ma hamu di angka tingki na parjolo on, i ma songon pangidoan nami tulang. Mauliate ma. Na uli ma i raja ni amangboru, pangido hamu ma gondangmuna. Jadi mauliate ma. Di na ro hita laho mangolop-olopi hulahulanta saluhutna. Rap ma hita dison ate saluhutna. Na persiaphon hamu ma angka olop-olopi ate. Godang-godang pambahen hamu. Amang pande nami, partarias nama. Laho ro ma hami laho manomba hulahula nami, tulang rorobot nami. Songon i nang raja ni pariban nami dison. Baen ma amang gondang somba i, Saneang na Galau. Mauliate ma di hita saluhutna, tulang na basa, raja ni hulahula nami, Raja Hutapea. Tangkas do di na bodari, i ma songon elek pangidoan nami, laos dison ma pasahaton nami somba ni adat, pasahaton nami somba ni uhum, songon ungkap hombung ni dainang, somba ni adat ungkap hombung pasahaton nami. Tung Tuhanta ma manggohi pasupasuna sahat songon na tuatua. Sititi sipompa ma golanggolang pangarahutna, otik so sadia pe na boi pasahat hami apala di tingki on songon somba ni uhum nami. Tung Tuhanta Debata ma di angka na manggohi pasupasuna. Gabe ma jala horas tusi ate, alai tong do i do umbahen na sai didok angka na tuatua, sidapot solup do na ro, hape solup on boi dohononku pargabus do, alani aha, timbangan do solup kan. Molo au parjualan, molo naeng manjual au, huarui do, hutambai do tingki kilona, alai molo naeng manuhor au, huarui. Aturanna 2 kilo do hutuhor, gabe 1,5. I ma na hudokkon amangboru. Maksudhu amangboru, adat siaparakonta i ma jo taulahon, na didok muna i nangkiningan i, somal do ra taulahon, molo dipasahat angka hulahula ulos, piso na ganjang i ma jo dipasahat, alai ndang masuk di tonga ni bagas on kan. Nunga be sada ma dipasahat hami, laos disi ma ulos na piso na ganjang i, laos disi ma ungkap hombung tulang pasahaton nami. Sada ma pasahaton nami tu hamu raja ni hulahula nami Hutapea. Tung marlambok pos ma hamu raja nami. I ma na boi pasahat hami apala di tingki on, boti ma. Mauliate nang tahimuna, nang dos rohamuna, Dipasada hamu ungkap ombung dohot piso. Ale raja ni amangboru, pandohanon nami do sidohonon nami taringot tu ungkap ombung on. Gabe tulang. Molo piso na ganjang i nga masian tusak hita disi. Molo 15 ulos, jadi sekian, ninna i, santabi. Ndang naeng martiga-tiga ulos ahu. Gabe, gabe tulang. Santabi, ndang naeng martiga-tiga ulos ahu. Alai unang ma tompuk bulu ni angka hula-hulamuna baen hamuna. Na hudok disi amangboru, jala i do umbahen na somal dibaen halak Batak di tonga ni bagas ungkap ombung on. Ala ni na marhula-hula na marianakhon mambege dohot mangkatahon hata on. Alai ala i do hasomalan na uli na denggan di parserahan on dibaen hamuna paradaton i, ndang dia dohonon nami na ro sian bona pasogit. Raja ni amangboru. Na hudok, ingkon dohonon nami do, ingkon dohonon nami do. Jala ingkon marpatik palimaon do hami mandok on, ingkon dohonon nami. Raja ni amangboru, tangkas do huboto hami partinggal di iboto nami di angka ari na salpu i dohot di lae nami. I do na hudok nangkin amangboru, sotung haleoan jala sotung matombuk angka bulung ni angka hula-hulamuna on saluhutna. Na dao jonok do on, jala dison do angka pariban na mamboto songon dia ugasan ni iboto nami. Didokkon pariban nami do nangkin tu ahu. Santabi tong di boru nami, di bere nami. Tulang. Toho do i na didok ni tulang i. Molo tung pe annon dung pasahat hami on na hurang lobi, goit hami angka beremuna on di angka na laos sipasahaton sipatupaon. Jadi molo tung songon on pe apala di tingki on na boi hupasahat hami di ulaonta on. Ro tulang marulak loni tuson, pos ma roham tulang. Alai ala di tingki on, adat sipasahaton nami, on ma jolo na boi hupasahat hami tuson, na hurang lobi tulang, ba, marbege ni roha jala. Gabe ma. Dia mo. Jadi tulang, tu ise ma hasahatanna? Jadi hasahatanna dos ma roha ni dahahang na dua. Ai hamu dope pado hami. Tu tulang rorobot. Betul. Unang sala mangalea. Gabe ma, tu dia ma hita ma alak, olo, popa ma hasahatanna, amangboru. Jadi mauliate ma, i ma songon somba nami tulang, maradophon hamuna hulahula nami, tulang rorobot songon i manang raja ni pariban nami. Pasahat hami ma tulang tu hamu, uduti tulang ma. Gabe ma jala horas, horas ma sibaen na gabe. Asa tasimpuli ulaonta di hita Hutapea dohot boru, bere dohot pariban nami saluhutna nang tulang nami Lumban Tobing songon tulang rorobot di ulaonta on. Raja ni amangboru, nunga tangkas pe tutu ro hamu mangalop-alopi hami marhite-hite na marbunga-bunga jari-jari nami, asa pinantikhon bujur ma di topi ni tapian, tusi hamu mangalangka sai tusi ma dapotan parsaulian. Di hamu angka na martinodohon, angka na marhahamaranggi, nang songon i na marhaha martubu, hubereng hami tutu nunga di bagasan hatuaon hamu saluhutna. Asa andor hatiti ma inna togu-togu ni lombu, andor halumpang togu-togu ni lombu. Nang saur matua ma hamu saluhutna amangboru nami, namboru nami, nang songon i umak ni si Morgan nang bapak ni si Morgan, sahat ma tu na marnini tu na marnono. Di bagasan las ni roha ma hamuna saluhutna, songon i ma nang di hamu amangboru nami. Nunga sahat be hata na uli, hata na denggan na hupasahat hami tu hamuna, sahat-sahat ni solu ma, sahat ni panggabean parhorasan, sahat ma nang tu Danau Toba. Leleng ma hita mangolu. Sai sahat ma tu panggabean tu parhorasan, ditumpaki Tuhanta Jahowa. Asa molo tung songon i be hata pasuan na boi hupasahat hami tu hamuna, horas ma hamu ianakhon nami, horas ma nang hami hula-hulamuna. Di hamu pande nami, asa baen hamu ma gondang hasahatan i, binot inna aek tio, binot inna panuhatan inganan ni aek tio, baen damang ma gondang hasahatan laos padomu ma tu sitio-tio. Di boru tulang nami, Raja Sianipar, dielek pangidoan nami, rap ma hamu tulang, dohot hula-hula na marhahamaranggi Raja Sianipar. Pasahat hami ma partingkian tu hamuna. Panirion, panuturion di raja ni dongan sahuta, di angka pangkataion tutu jam 1, marsipanganon ma hita disi. Alani i, hupasahat hami ma acara parmanganon on tu hamu raja ni dongan sahuta. Dongan sahuta on, sian Tanjung Morawa. Punguan Debata Raja. Punguan Debata Raja. Ditorus so na adong dope piga-piga na dison. 20 nai. Sahat tu 20 nai. Tulang rorobot Raja Lumban Tolu. Tulang rorobot Lumban Tolu. Pakuna ni huria nami. Pakuna ni huria nami sian HKBP Horas Parsaoran na lagi. Terus, terus. Dongan nami parmusik. Iya, parjungkring nami. Torus Kamis nami. Berduka. Di sini kami berdiri, keluarga besar SMP Negeri 1 Tanjung Rawa. Walaupun tidak semuanya di sini, Inang Juli, Mama Morgan, ya, sama bela kami juga. Ya, anggaplah udah di sini kami semua, ya. Nah, jadi Mama memang udah pensiun. Tapi walaupun Mama ini udah pensiun, nggak putus hubungan kekeluargaan, ya, Nang, ya. Nah, jadi sebagai rasa turut berduka cita kami, ya, kami datang kemari di acara hari ini. Hanya ini nasihat kami, ya, Nang. Ya, seperti kata pangula ni huria tadi, jangan takut tentang apapun juga, ya, Nang, ya. Unang ho mabiar, pasahat ma tu Tuhan aha na porlu di roham, di ngolum. Paboa ma tu ahu, ninna Tuhan i do, ya, Nang, ya. Apa yang masalah yang kau hadapi, apa yang perlu dalam kehidupanmu, beritahukan kepada Tuhan supaya Tuhan menyelesaikannya, ya, Nang, ya. Nah, jadi, sebagai rasa turut berduka cita kami, di sini ada kami bawa sedikit, ya, Nang, ya. Kedatangan kami lagi, ya, Inang, ya, Nang, ya. Sama hela kami juga. Dos ma rohamu, Inang, da, Damang, da. Dos rohamuna paborhathon omakta on. Ya, Nang, dos rohamuna. Jadi, hanya sekedar pengganti krans bunga, ya, Nang, ya. Terimalah dengan senang hati. Gabe, Inang, gabe. Hamu ma jo kasihnya seperti sungai, asa hujalang hami boru nami on dohot hela nami on dohot angka pahompu nami on. Boti ma. Pasahat roha nami amang raja, inna soripada. Molo tung adong nian di ginjang mauliate pasahaton nami dope tu hamu. Mauliate ma roha nami asa dapot ma songon na tua-tua. Bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami antong na manjalo, marganda-ganda ma di hamu na mangalehon. Sidok boti ma hami sian hasuhuton. Tu tulang nami Raja Sianipar. Manomu-nomu di haroro ni tulang nami Raja Sianipar, hula-hula na marhahamaranggi Raja Sianipar dohot hula-hula na marhahamaranggi Napitupulu, baen ma panomu-nomuanna.